Чумуровская тирәттер келингекемгә сөргүтүлдән итчә түтүүҗә алыга ылсар. Абы улуһун Никодим Ефимов фатын сүгәр үрен хәтә гимназияга үтүүҗә алыр акциялары сагланды. Бир бастыкынын оголор кыржагастырга кар күрҗүтүгәр көмөлөстүләр. Оголор бу күннәргә бәһүле кыржага салыктагыр педагогическая үле ветерана Розалия Иннокентьевна Корякинага нумну үһүскәлиләре. Эдер Тимуровичлар ким кыржак тутурдак, ким мәһәчүктәк, же үрдүн ойогос карын ырастатылар. Оскола Итер Улягазавуга салаячылары Владислав Витальевич оголору Илен Сагалан тенге үлелер. Биһиги гимназия бүтер бу күннәргә үтүе жылылар акциялары билдирилинде. Ол акция чөрсүндән арасын тирехене тирехенер булуктара. Ол курдук бүгүн биһиги оголору кытта педагогический үлө ветераныгар Розалина Кентивнага көмөн орок алдыбыт. Кыргыттар улаттар кар күрдүһө жаллар биһиги оголор бут. Розалина Кентивна улус убастыллар, ытыктыллар. Ол иген сотору хотору Тимуровский үрен яңыр олдар. Билден турар, быйылгы кыстыкка түспит қалын қары ұрас түлгі сыра сылба күз сәнен ады. Маны барытын соғытоқ жон кыржағастар инбелиттер ұрас таматтара чолқай. Онон кыржағастар амырақ саналақ оғылырға мақталылара мұңыра суық. Быйыл наға қойу қар түйен, 2 метрді қар түйен. Мен қарғы бұджанан қалым, менері бұлы да бұл тұттыл олар ұджан бары. Күх бұс суық бәйбітінен олары бұд. Он оғылар келенлер бұл. Мен бәліттерге, онны ветераннерге көмілі өбіттенлер, гимназия оғылары келенлер. Улу көмін оңғыддылар бұл. Күрішім қарын түхерен, қартыған. Олы сулақанның мақтанабын барылары гәр. Үтү үтүнү үескетер дилерини маннык камсаһын кас бирди кии сүрәгәр аһыныгас көмнилак сыгыны сагар. Онон күн сиргер үтүнү өңөрөргө бука бары жылуугуң. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.